¿Sabías que puedes preparar café, té y más de una sola máquina? Es súper fácil de usar, solo agrega agua y un pot y listo. Tienes café fresco en solo 60 segundos. Es una locura. Perfecta para té también, solo pon hojas y deja que haga magia. Elige entre 6, 8 o 10 O's con solo presionar un botón. Con 6.3 pulgadas de ancho, cabe en cualquier lugar de tu cocina. Reservorio de 50 O's, eso significa 8 tazas de bebida. Todo es fácil de limpiar, incluso hay un modo de autolimpieza. Cuando parpadea